Padres pelear y muchas veces ñukanchik adolescenteska tayta mama mana alli kawsakta rikushpa, familiapi llaki kawsayta rikushpaka nita kallarin es mi culpa, por mi culpa están peleando. Si solamente yo no existiera, ellos serían felices. Están cargados, están cansados. Chaykunatami Diospaj shimika nishka, venid a mí todos los que están cargados y cansados, y yo os haré descansar. Jesucristo basta. Jesucristo mi solución, queridos hermanos. Y chaymantami kay bendito evangelioka ñukanchik iglesiakunapak púlpitopika willarishpa katina kan 40 años, 50 años, 60 años. De pronto ñukanchik ña illashun. Pero ñukanchik wawakuna, kikinpa wawakuna, nietokuna, kay Bibliata marcashpa con mucho más fuerza chay evangeliotaka predicana kan. Diospaj shimi rimashpaka manari Jesucristo shamukpika nin chayana kan a cada criatura a ser predicado este bendito evangelio. Chaypakmi ñukanchika sakirishkanchik. Chaymantami Jesucristo rimashpaka nirka, paypak mandashka discípulostaka nirka, richik, yachachigrichik, mayjanpish crikta bautizagrichik. Y ñukanchik castellano shimipika ninchik la gran comisión de la iglesia. Y muchas veces ñukanchik coincidinchik como pastores, a veces tal vez ñukanchik propias iglesias sakirita kallarishkanchik encerrados en las cuatro paredes, cuando en el mundo necesita escuchar la luz del evangelio. Amén. Algota ñukanchik shunkupi Dios churana kan. Bueno, ñukanchik, ñuka uchillamanta pacha yuyarini, ñukanchik iglesiaman siempre chayamuk gringuitos, ñukanchik ninchik gringuitos de cariño. Extranjeros hermanos, nachu, Estados Unidos shamukuna. Ñuka yarini desde muy pequeñito wiñarkanchik paykunawan yachashpa, cantashpa, danzashpa. Entonces, sarunllaman ñuka shuk mensaje ayarkani, de pronto ñukanchik charina kanchik como iglesia shuk visionta. Imamanta ti toda la vida shuyashpa kawsashun que vengan tal vez de otros países a evangelizar lugares que todavía están por evangelizar. ¿Y nuestras iglesias dónde están? ¿No es cierto? Nuestros jóvenes dónde están? Y chaypami iglesiaka kay pachapika churashka karka. Mana encerrada en las cuatro paredes kawsankapak, sino kay descanso, kay samarinataka, mayjanshi familias oprimidas, maypishi familias sin esperanzas kawsakun, a punto de botar la toalla, a punto de tomar una decisión fatal, chayana kan mensajeka shuk luz shina y alumbrana kan y willana kan hawa pacha wiñay kawsaymanta. Amén. Chaypakmi ñukanchik akllashka kanchik. Mashtakuni kushikunchik chay hatun Diosman. Yo os haré descansar. Si solamente entendiéramos, kaypi shuk warmisitapa historiata kikinpak mentepi churasha. Jesucristo shuk yaku hapina pozo laditoman shayarka nin. Y chaypika shuyakurka, tupanakurka shuk warmiwan. Ma gente karka chay warmika. La mujer samaritana. Es decir, que los judíos y los samaritanos no se llevaban muy bien, que digamos, amén, como algunitos de la iglesia, ¿no es cierto? Samaritanokunaka judiokunawan mana apanakurkaka. Entonces Jesucristo shaykushka kashpaka kay warmita nin, dame de beber, ¿no es cierto? ¿Cómo pues, Señor, siendo un judío, me vas a pedir que te sirva agua? Jesús nirka kayta, si supieras, si supieras, quién, si supieras, mujer, quién te pide diciendo, dame de beber, mejor a mí me pedirías. Imamanta, porque el agua que de mí sale es para la eternidad. Amén. Yakuta upyasha nishpaka, shamuna kanchik chay hawa pacha Diosman. Amados hermanos, kaypi ñukanchik rimanchik capítulo 31, verso 25, Jeremías rimashpaka, kayta nirka de parte de Dios, porque yo he de satisfacer el alma cansada y he de saciar a toda alma atribulada. Hawa pacha Dios ñukanchik alma chay enfermedad maypimi hucha kawsakushkataka, hawa pacha Diospaj churi shamushpa pay kutashka karka nin, pay aparirka nin, paypaj hatun cruzta ñukanchikta huyashpalla, chaypimi ñukanchik almaka kushikunka. Chaypimi ñukanchik almaka samaringa, amados hermanos. Kay punllakunapi de pronto ñakallama ñukanchik hermano Manuelito, ojalá kaypi kanka, campaña yuyaywan kawsakushpa kay iglesiamanta shitarirka shuk miembro. Llakirishkanchik humanamente. Pero a la misma vez kay hermana ña samarikun porque Diospaj shimi nin, ella sí está descansando porque descansó cuando estaba en vida. Amén. Mana kanchu wañushka jipa samarina. Pay maypika de pronto tal vez kay rimayta rimanchik de una manera que se engaña. Mana Jesucristota charishpa kay pachamanta rishpaka mana charinchi escapatoria. Yo quisiera de pronto predicar otra cosa. Yo quisiera de pronto dar palabras que alientan. Pero kay tuta nisha nini kikinman kusha nini palabras de esperanza. Mana kawsakushpa de pronto kikin Jesucristota chaskishpaka mana charishunchu un descanso eterno. Amén. Mana charishunchu en descanso eterno. Mashnata kay pachapi de pronto a lo mejor nishun chari descanse en paz, paz en su tumba. Si en vida no empezó a descansar en el Señor Jesucristo, es imposible que después de muerto esta persona vaya a descansar en paz. Porque ñukanchik crikunaka Jesucristota crishka punllamantami kawsayta kallarishkanchik descansando en nuestro Señor Jesucristo. Tribulaciones, pruebas, dificultades, la vida dura que a veces nos afecta, chaypi samarishkanchik. Amados hermanos, kaypimi kankichik pueblo Curisisa. Shuk pastor, asha más joven kakpi nirka, al inicio siempre va a ser complicado, Pastor Ángel. Pero cuando vaya pasando el tiempo, usted va a empezar a amar. A los más viejitos, usted va a ver como sus padres. A los que son de su misma edad, va a ver como a sus hermanos. Y a los que vienen después de usted, va a ver como a sus hijos, nirka. Y ñuka nirkani, será. Tantas veces, pueblo Curisisa yachankichik, riksipankichik kallamuntatika, mana pakalla kay pudini. Maypika colerakllapish kashkani, pero wakana kakpi igual wakashkanchik, kushikuna kakpi igual kushikushkanchik, y kaypi kanchik por la fidelidad de Dios, cumpliendo 40 años. Amén, amén, amados hermanos. Chay Dioska todavía ñukanchiktaka kay pachapika nikun, shamuy ñukaman, samachisha kanpak dolores, shamuy kayman ñuka samachisha kanpak a lo mejor preocupaciones, ñuka samachisha, ñuka kanwan tatkisha, porque mi yugo es fácil y ligera mi carga, porque Dios no nos ha dado una carga que no podemos llevar. Amén. Dios kushkami shuk carga que podemos llevar, amados hermanos. Maypika ñukanchikmi Diospaj shimi shuk proverbiopi rimashka shinaka mana hormiguitas laya kashkanchik, medio killalla kashkanchik paypak ministeriopika. ¿De acuerdo, hermanos? Dios honra a los hijos obedientes. Diospaj shimi nin mana sacrificio, sino obediencia quiere Dios. Amén. Shina kashkamantaka 40 años, 45 años, 50 años, sigamos predicando el evangelio de Jesucristo, que eso no va a cambiar. Más bien va a cambiar la vida de sus hijos. Tawkakuna, kay lugarpi kajkuna, posiblemente mañapakushkankichik wawakuna Jesucristota riksichun. Ñuka además kushikurkani y kushikuna kashkani kay 40 años de aniversariopi. Ñuka kantachikunamanta majin laya ñawita charini. Pero ñuka ashawata medio trigueñito, medio asha más runalla kani. Ñuka wawki medio amulaya llukshishka. Ñuka tío nikurka nachu. Bueno, siempre nishkani. Kallariman karka hinchi aceptana kay ministeriota. Muchas veces dije, no, no, no soy yo. Y pagui nini ñuka Diosta, hace mucho tiempo mi hermano no estaba aquí. No sé maymanta Dios chay talentosta kushka y kay wata pushakuna nirka, kay watapika kankunata rikushun ninchik. Kay watapika jipa wiñaykunata rikushun ninchik. Ñami pushamushkanchik kutin shuk ladokunamanta kantachikuna, dirigikunata pushamushkanchikmi. Pero kay watapika kankunatami rikushun ninchik. Kantachikta, predicakta, yachachikta, kankunami shayarina kankichik. Y qué bendición. Cuando la iglesia da oportunidad a los jóvenes, cuando la iglesia da oportunidad reconociendo el talento, Ñukanchik solamente mañani kayta pueblo Curisisa y diferentes pueblos kaypi kakuna. Diosta mañashpalla. Ñukanchik jipa wiñaykunata yachachishun. Ñukanchik jipa wiñaykunata instruishun. Paykunaman también chayashun chay evangeliowan. Paykunaman chayashun ñukanchik vida kachun reflejado el amor de Dios y paykuna yachayta kallarichun el al servir a nuestro Salvador. Amados hermanos, demasiado kushikuy kani kay tuta. No sé mana yachanchik kutin shukti watakuna celebrashun tukuykuna tantalla porque mana yachanchik ñukanchik vidataka. Amén. Pero kunan kaypi kanchik. Y chaymantami ñuka shunku demasiado kushikun samarishkani chay hatun Diospi. Samarishkani chay hatun ñukanchikta huyak Diospi. Y chaymanta kay tuta nisha nini, querido amigo, amiga, kay tuta uyakuk. Mana tiyanchu esperanza kuti shukti, a lo mejor religionpi. Mana tiyanchu kuti shukti ladopi. Solamente Jesucristo es quien puede transformar el corazón de una persona. Solamente Jesucristo es quien puede transformar su vida de una vida dura, difícil, sin esperanza, a una vida que te da descanso para la eternidad. Y chaypimi kawsakunchik, amados hermanos. Y de pronto, ñukanchik kay lugarpi shayaringapaka culpables kan. Punta lugar, ñuka tío, chay washaka diferentes hermanos Diosta mañakuna. Ñuka yarini siempre kaypi ñuka mamita, viudita, desde muy temprano ñukunchikta wiñachishka. Sarunlla shuk nieta yuyarikurka. A veces ñukunchik adolescentes, jóvenes kay tiempo que a veces molestarinchik cuando alguien nos habla de Dios. Es más cuando de pronto estamos en caminos equivocados. ¿No es cierto? Entonces, pero kay mamita mana nunca Diosta mañanata sakirka. 4 o 5 de la mañana, de pronto wakinkunata molestapanga, a capela cantan iglesiapi. Chay cantoka uyakanchik 5 de la mañana, 4 de la mañana, orando, cantando a Dios. Aunque algún tiempito Dios ñukanchikta kacharishka shina yachachingapak posiblemente duras pruebas ta churarka, pero nunca nos ha soltado. Kay tuta uyakun mamita, kikin mañashkataka mana Dioska a lo mejor sordo kangachu. A su tiempo kutichinga y rikuchinga grandes cosas que usted ni siquiera se imagina. Amén. Ñukanchika ari importantemi kan kay pacha kawsaypi prepararina. Títulos charina, trabajo charina, kullki charina, empresario kana. Diospaj shimillatimi nikun, sean juiciosos como las hormiguitas. De acuerdo, ama perezosos kaychikchu nin. Pero ñuka yuyani, kikin y ñuka, ñukanchik wawakunata kay lugarespi rikushpa, Diosta sirvikta kawsakta rikushpaka, más que mana título profesionalta charingachari, pero kikin wakagrinki de alegría. Kikin wakagrinki de esperanza. Porque mana kikin sueño perdishka, kikin kungurishka, kikin wakashkaka, mana kashka de gana, sino tarpushkanki en una tierra fértil. Amén. Así que siga orando por sus hijos, siga orando por su esposo, siga orando por alguien que conoce que todavía no es salvo. Chaykunaman chayana kan chay descansoka. Paypi samarishun, paypi wayurishun, kawsashun. Ima prueba shamunga, paypi samarishun. Ñukanchik kay pachamanta pay pushana horaskama. O a su vez ñukanchik shuk punlla ña kutin shuk ladokunaman Dios pushanga como siervos de Dios. Payta sirvishpa kawsachunka. Y kayta ñuka nisha nini, amados hermanos, ñuka mamita nik shuk punlla, y ñuka chayta yuyaywan kawsani, kankunataka rikusha nini, aunque sea escobitawan iglesiata fichashpa kawsakta. Amén. Pero chaytaka mana solamente rimarka. Makita waktashpa hawa pacha Dios waktashun. Mana solamente rimarka, pero payka practicarka. Ñuka rikukani ñuka mamitata jalado la escobita barriendo la iglesia. De pronto iglesiapi mana hatun cargokunata charirkachu. Mana chay obrapi Dios churarkachu. Pero ¿sabe dónde estaba su obra? En la casa, arrodillada, orando por sus hijos. Amén. A su tiempo, querida mamita, Dioska uyanllami. Kay lugarpi kak mamitas, no sé imamanta kayta nikuni, posiblemente kawsakunki churi mana kasun nishpa, wawakuna mana iglesiapi nishpa. Posiblemente saquirishkanki Diosta servishpa kawsanata. Pero payka nin ñuqapakman shamuy. Ñuqa samachisha kanpa cargasmanta. Ñuqami kusha kanmanka descansota. Kay wawakunataka cambiasha. Maypika mundopi, lodopi, runakuna reparashka, rimashka, señalashka, chay wawakunata hapishpa, pay lugarpi churanka, paypak shimita predicashpa, willashpa, cantachishpa, Diosta servishpa kawsachun. A ese Dios es a quien servimos, amados hermanos.